Arkadaşlar bu videomuzda Scratch üzerinden bir balık yeme oyunu tasarlayacağız arkadaşlar. Önce karakterlerimizi ve sahnemizi ayarlayalım. Kedimizi siliyoruz arkadaşlar. Bize bir tane köpek balığı, bir tane de normal balık gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde önce kuklalarımı seçiyorum. Aratabiliriz de. Şimdi arkadaşlar şu kuklamı çoğaltacağım. Bundan 2 tane olacak. Birinci balığım köpek balığı bizim kullanacağımız, yönlendireceğimiz balık olacak. Biz bu balıkları yemek isteyeceğiz. Bu balıklardan birisi arkadaşlar yem olacak. Birisinde zehirli balık. Yani oyunu yediğimiz zaman kaybetmemize sebep olacak balık olarak tasarlayacağız. Şimdi köpek balığına gelelim arkadaşlar. Kostümünde ufak bir değişiklik yapacağız. Sadece ağız açıp kapamasını istiyorum. O yüzden şunu siliyorum arkadaşlar. Ve büyüklüğünü 70'e düşürüyorum. Bu yem olan balığım arkadaşlar 50 olarak büyüklüğünü düşürüyorum. Biraz daha küçük tutuyorum. Bu balığımın kostümünde arkadaşlar değişiklik yapacağım. Büyüklüğünü biraz küçültüyorum. Ancak rengini vesaire bir takım özelliklerini değiştireceğim. Kostümlere geliyorum. Şimdi buradaki diğer kostümleri temizliyorum arkadaşlar. Sadece bu balık kalacak. Rengini bir değiştirelim arkadaşlar anlaşılabilir olması için. Tek renk veya karışık renkler yapabilirim şöyle. Mesela buradan istediğimiz iki rengi seçiyoruz. Boya kutusuyla arkadaşlar. Bu şekilde bakın balığımın rengini değiştiriyorum. İstediğimiz yerleri farklı farklı boya kutusuyla değiştirebiliriz arkadaşlar. Ben aynı rengi tamamını aktardım. Şimdi bir de şöyle bir değişiklik yapacağım. Balığın şu uç kısımlarından dikenler çıkaracağım arkadaşlar belli olsun diye. Şekli değiştire tıklıyorum. Bakın şurayı seçiyorum. Şu arkadaşlar yapmak istediğim şu. Şu şekilde uzantılar bu bölümleri uzatarak küçük kılçık gibi şeyler çıkaracağım. Daha dikkat çekici olsun. Zehirli olduğu anlaşılsın istiyoruz. Hatta şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bu sabit bu şekilde olabilir. Veya tek önce kılçıkları uzatmadan yaparız. Sonra tekrar kılçıklı yaparız ve kostüm de değiştirebilirdik. Yani kaybolabilirdi de bu kılçıklar ama biz şimdi bu şekilde sabit tutalım. Hep bu şekilde devam etsin. Kodlara geliyorum. Sahne kısmından arkadaşlar arka planı seçeceğim. Burada da su altından underwater bunu seçiyorum arkadaşlar. Evet, köpek balığı biraz zehirli balığımızın rengi biraz burada oldu arkadaşlar. Gözükmedi. Bir de diğerini deneyelim. Biraz daha iyi gibi. Evet şimdi tamamladım arkadaşlar kuklalarımı. Kodlamaya başlıyorum. Şarka geliyorum köpek balığıma. İsimlerini değiştirebiliriz arkadaşlar bu arada şuradan. Değiştirirsek komutlarda da bu değiştirdiğimiz isimlere dikkat edeceğiz. Şimdi olaylara geldim. Tıkladığım zaman köpek balığıma biraz yaklaştırayım iyi gözüksün. Sürekli hareket etmesini istiyorum. 5 adım gitsin arkadaşlar. Hızı 5 adım olsun. Bakın çalıştırdığımda bu şekilde gidecek. Kenara geldiğinde sektir diyerek arkadaşlar döndürebiliriz. Ama biz kendimiz kontrol edeceğimiz için bunu dememize gerek yok. Fare imlecine doğru yönelteceğiz arkadaşlar. Şunu istiyorum. Benim faremi takip edecek. Bakın bu şekilde. Şimdi 360 derece dönebilsin istiyorum. O yüzden dönmesine herhangi bir müdahale yapmıyorum. Şimdi ağız hareketlerini yapalım arkadaşlar. Yani kostüm değiştirerek ağzını açıp kapamasını sağlayalım. Bu kodumuz kenarda dursun. Olaylardan tıklandığında komut alıyorum. Yine sürekli tekrarlayla kostüm değişikliği vereceğim arkadaşlar. Yapmam gereken basit. Kostüm değişikliği ilk etapta bakın çok hızlı olur. Bunu yavaşlatmak için bekle komutu kullanacağım. 0.2 saniye gibi bir bekleme verelim arkadaşlar. Bakın bu şekilde köpek balığımızı tamamladık. Şimdi fish yani yem olacak balığımıza geliyoruz. Arkadaşlar bu balığı yediğimizde puan da kazanmasını istiyorum. O yüzden şuraya değişkenlerim kısmından puan isminde bir değişken oluşturuyorum.
Bu değişkenin sağa tıklayıp şöyle geniş görünümde yapabiliriz. Şuraya koyayım arkadaşlar. Tekrar balığım koduna dönelim. Tıkladığım zaman arkadaşlar balığım yine sürekli hareket etsin istiyorum. Bakın burada. Şimdi rastgele hareket ettireceğim. Biraz daha köpek balığımızdan hızlı hareket etsin. Bunu 7 adım gidelim. Kenara geldiğinde dönsün arkadaşlar. Şimdi burada bir şey görmenizi istiyorum arkadaşlar. Bakın gider, geri gelirken ters döner. Bu ters dönmesini yakın görün. Engellemek için arkadaşlar şunu yapabiliriz. Yönde seçeneklerini tam dönebilir değil de sadece sağ sol yapabiliriz. Bakın bu şekilde. Şimdi arkadaşlar balığın rastgele yönlere gitmesini istiyorum. Yani sabit değil. Şimdi şu şekil burayı açıyı bozarsak bir dönüş veririz ama yine çarparak gideceği için ben nerelere gideceğini bilirim. Bunlar benim işimi görmeyecek. Ben rastgele döndürmek istiyorum. Bunu şöyle yapacağız. Olaylara geliyorum. Tıkladığımda sürekli burada arkadaşlar derece dön veriyorum. Şimdi bakın bunu yaptığımda bir yuvarlak çizmeye başlar, daire çizer. Çünkü hep aynı yere dönüyor. Biz bu dönüş açısını 1 ve 360 arası bir sayı seçtirelim. 0 ya da 360. Şuradan rastgele. Hep aynı olmasın arkadaşlar. 0 ile 360 arası şöyle alayım daha iyi gözüksün. 360 derece arasında rastgele dönsün. Şimdi arkadaşlar burada da sürekli dönecek, çok hızlı olacak, hareket edemeyecek. Buraya da bir bekleme koyalım şöyle. Bakın bu şekilde. Şimdi artık balığımın nereye gideceğini bilmiyorum arkadaşlar. Kestiremiyoruz. Rastgele hareketler yapmaya başladı. Yemimde şöyle bir komut daha ekleyeceğim arkadaşlar. Köpek balığına değdiği anda yem kaybolsun ve puan artsın. Bu komutların hepsini tek bir yerde alt alta yazmamıza gerek yok. Farklı farklı tıklandığındalar alabiliriz. Daha bence okunması kolay oluyor arkadaşlar. Buraya geliyorum. Yine bir sürekli tekrarla alıyorum. Burada kullanacağımız komut arkadaşlar eğer ise komutu. Eğer ise algılamadan fareye değiyor mu? Biz fareye değil şarka değiyor mu kontrol edeceğiz. Şarka değiyorsa gizleyeceğim arkadaşlar. Ve gizledikten sonra da buraya gelip puanımı 1 arttıracağım arkadaşlar. Puan değişkenimi 1 arttıracağım. Şimdi puan değişkenimi 1 arttırdım. Gizledim. Bir süre sonra geri gelsin istiyorum. Biraz yedikten sonra oyalansın. Sonra tekrar kendisi gözüksün. Hatta şöyle göstereyim. Bakın şunu yedikten sonra bir süre sonra tekrar gelmesini istiyorum. Şimdi arkadaşlar başlangıçta çalıştırdığımda bakın kendisi gelmeyecek. Çünkü gizlendi. Ben bunu engellemek için bak şu tıklanma anına bir tane göster koymam gerekiyor. Başladığında göster demeliyim. Puanım da sıfırlamadı dikkat ettiyseniz. Bunu düzeltmek için de puanıma başlangıçta 0 yapmalıyım. Bakın şimdi tekrar çalıştırayım. Geldi, yedim, durdurdum, tekrar başlattım. Puanım sıfırlandı, balığım geldi. Tekrar yedim. Şimdi yedikten sonra gelmiyor arkadaşlar. Bunun için şunu yapıyoruz. Araya bir saniye bekleyeyim. İstersek rastgele bir konuma gönderebiliriz. Ya da sürekli arkada hareket ettiği için bunu yapmamıza gerek de yok. Tekrar göster de diyebiliriz. Yani buraya göster de diyebilirim. Bunun önüne rastgele bir konuma git de koyup ondan sonra göster diyebilirim ama biz gizlediğimizde hareketi devam ettiği için zaten farklı bir konumda olur arkadaşlar. Çalıştıralım bakın. Yedik. Şuradan geri geldi. Bakın buradan geri geldi. Bu bir saniyeyi şöyle 2 saniye olarak da değiştirebiliriz. Biraz bekletebilir. Şimdi arkadaşlar yemle ilgili işim bittiği için yemi çoğaltıyorum. Bak şöyle çoğaltıyorum. 3-4 örnek yapıyorum ve bunların kostümlerini değiştiriyorum. Farklı farklı balıklar gözüksün istiyorum. Tekrar çalıştıralım. Bakın bunları yedik. Puanımız artıyor. Biz yedikçe şuradan puanımız artıyor. Kodları yazdıktan sonra kopyalamamın sebebi arkadaşlar bunu kopyalarken kodlarıyla beraber kopyalamasını istememde. Eğer en başta bu yemleri yapsaydık tek tek hepsine kod yazmak zorunda kalacaktık. O yüzden kodu yazdıktan sonra kopyaladık. Şimdi gelelim
dikenli balığımıza. Arkadaşlar bu balığın rastgele hareketi, şu iki komut burada aynı zaten. Fişle aynı. O yüzden şu iki komutu buraya aktaracağım. Bakın şöyle biraz küçültüp tutarak şöyle üzerine götürüp bıraktığınızda, sallandığınızda bıraktığınızda, sallandığı anda bıraktığınızda oraya kopyalar. Bakın getirdim, sallandı, bıraktım. Buraya geldi. Şimdi çalıştırıyorum. O da artık rastgele gidiyor. Şu açı olmasın diye bunu da sağ son olarak yönünü şuradan sağ sol olarak değiştiriyorum. Bakın artık zehirli balık da rastgele balıklar gibi hareket ediyor. Diğer yemler gibi. Ona dokunduğumuz anda arkadaşlar oyunun durmasını istiyoruz. Şöyle yaklaştıralım. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane tıklandığında alıyorum ve sürekli tekrarla koyuyorum. Yine kontrol ifademi alacağım ve eğrisinin içine algılamadan fare imlecine değiyor mu alacağım arkadaşlar, algılama. Burada da şarka değiyor mu onu kontrol edeceğim. Shark 2 köpek balığımın ismi arkadaşlar. Şurada yazan. Peki değiyorsa ne yapmam gerekiyor? Oyunu durdurmam gerekiyor. Bir saniye boyunca önce kaybettiniz diyelim. Bir saniye kaybettiniz maalesef. Artık ne mesaj vermek istiyorsanız onu verebilirsiniz arkadaşlar. Diyorum. Sonra da oyunu durduruyorum arkadaşlar. Şuraya kontrolden durdur tümünü bunun içine koyuyorum. Bakın eğrimin içine koymam gerekiyor. Eğer eğerin dışına koyarsak sürekli durdururuz oyunu. Deneyelim arkadaşlar. Bak şu şekilde. Şimdi burada basit bir düzeltme daha yapacağım az sonra. Kaybettiniz dedi ve oyun bitti. Şimdi arkadaşlar oyun başlarken ben bu fişin rastgele bir konumda gelmesini de ekleyeceğim. Çünkü üst üsteyken bitmiş olabilir. O zaman oyun her başladığında otomatik olarak tekrar kaybedeceğiz. Başlangıçta rastgele konuma git diyorum. Hatta bunu Shark içinde yapalım. O da rastgele konuma gitsin. Balıklara da koysaydık olurdu arkadaşlar. İlk tıkladığımızda hepsi rastgele dağılırdı. Bakalım oyunumuza. Şimdi herkes rastgele gitti. Balığın yanında doğduk. Evet bu olmasın diye yaptık ama şansımıza bu balığı da biraz yavaşlatabiliriz arkadaşlar. Çok hızlı geliyor. Bir de hedefe yönelik geliyor. Kendi yaptığımız oyunu oynayabiliriz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.